twongeye kugushimira nk'umuryango, twongeye kugushimira nk'abana, twongeye kugushimira ku byiza yagiye arakorera hano mu izima. Turagushimira ko ibyo byiza mwami, ibyo bikorwa byiza ari byo bimuherekeza data w'ubuzima. Mwami Yesu nuhabwa icubahiro, izina ryawe ryubahwe, izina ryawe rishigwe hejuru ibihe byose. Tugushimiye kuri Imana nye n'ibihe, ukuranye imyanya n'iyindi, uhoraho nta gitangaza cabaye imbere yawe, ariko nubwo byabaye giturumbuka imbere yacu, turagushimiye ko ari imigambi yawe myiza udufise ko, nk'uko utubwira ko imigambi myiza udufitiye ari imigambi y'amahoro atari y'ibyaha. Mwami Yesu nuhabwa icubahiro, tugushimiye kuri kumwe natwe, tugushimiye kugiye kubandanyana natwe, tugushimiye urukundo rwawe ugiye gusuka mu muryango, tugushimiye inkomezi zawe ugiye kwiyerekanisha mu muryango, tugushimiye ubushobozi bwawe ugiye kwiyerekanisha mu muryango, tugushimiye imbaraga zawe mwami ugiye kwiyerekanisha mu miryango. Uhabwa icubahiro Mwami, izina ryawe nirishigwe hejuru ibihe byose. Tugiye guherekeza umuvyeyi Mwami Yesu, imigigwa ikogwa hano mu isi niyo guherekeza umubiri, ariko tugushimira ko ubugingo wamaze kubwakira ari amahoro imbere yawe. Mwami Yesu, ubihererwe icubahiro. None mwami, aho tuja gushingura umuvyeyi mwami, umubiri iki kibiribiri mwami, nkuko cavuye mu ivu
kigiye no gusubira mu ivu, ariko tugushimiye kandi ko imva z'abera zirindwa. Habwa icubahiro Mana, habwa icubahiro, arakotekeleba, habwa icubahiro, habwa icubahiro Mana. Turagushimiye, turagukengurukiye Mwana, turagukengurukiye, ni wowe nyene ubuzima. Habwa icubahiro, ukomeze kuturinda, ukomeze kutuzigama, imbere n'inyuma ni wewe, impande zose ni wewe, ndetse Mwami n'inyuma y'ibi bihe uzokwa muri Imana ibihe byose uganje, mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye, ukomeze kugumbira imitima yacu, maze ushishikare kwihesha icubahiro kugira ngo bimenyekane kuri Imana y'abakwizeye. Ushimushigwe hejuru, mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi dushima. Amen.
y'amahoro babaza ati igiti mutinya kandi mwibaze iki mu mitima yanyu nimurabe ibibanza n'ibirenge byanjye ni jewe nimukorakoreye mwitegereze icyizere cyibwira umubiri ntikigira amakuba kumubona bari imbere kuko yaranze aragafata yahose abona arageza amabarira ati je nivyo nabona n'amabarira ko bisohoka hanyuma ababyeyi bashobore n'ibindi bintu byabona
turabigusavye Mukama. Ko aho uyu Bernadette yabatizwa wamushize mu bweranda bwawe, turagusavye ubu naho mwuzuzemwo ubuzima bwose bw'abana b'Imana, turabigusavye Mukama. Nawe nyene mukamuranzi nyene mukakubabaza wapfuye kubwara ugatsinda urupfu ngo turonke ubuzima, n'uyu muvukanye umuvyeyi intsinzi yawe natwe duturemeshe, turabigusavye Mukama. Uyu muvyeyi Bernadette umushire mu gahimbare kawe, bagasangire n'aberana bagukikije, tubigusabishije Yezu Kristo Mukama wacu. Shungura umuhezagiro wawe muri iki cobo, wetu utyorora umutima tugira tubike ngaha, abone gusangira n'aberanda bawe akanyamuneza k'ijuru, tubigusabishije Yezu Kristo Mukama wacu. Amen. Kandi twereke ko tutandukanye, uzokwamana natwe, ibyo twakoranye, ibyo twayaze, ibyo bizokwama bidufasha gukomeza ubumwe budacika. Nawe Mukama Yezu niwe twizeye, niwe tweza ko amaso muri iki gihe. Turazi ko uri uwacu, tukaba abawe, nuze dusangire umubabaro, uheze uturemeshe nk'uko waremesheje abo mwagendanye ukiri ku isi. Turazi ko umutima uremesha umuntu mu gihe cy'urupfu ari wewe uwutanga. Turazi ko ukwizigira iteka ritegwa abavuye ngaha ku isi ari wewe ubitanga. Dufashe rero ntiducibwe intege n'urupfu rwacu, aje iwawe akakubwiza n'uri nahazwa. Mana yacu bwo buri nahoza bwakire mu bacu Bernadette, aburuhukiye mu myaka n'imyaka. Mwese tuse kuvuga tuti Mukama mutwakirire, aruhukire mu ngoro y'abakugorokeye. Mukama mutwakirire, aruhukire mu ngoro y'abakugorokeye. bagomba dusabe murarindi
bariko barasezera n'amazi ahezagiye n'udushurwe bamuteguriye. Ndamugati ntahugira uti n'umuntu yahora aza ibujumbura agashikira iwanje ambwira kuja kwa Byukusenge Janine nkabishiramwo nkamubwira ati ntahuja ntari muri iki gihugu waragiyeyo nanje unije shikiriwe ko ushikira iwanje. Ariko uwo musi arambwira ati nshaka kurara muhira kwa mama Mika kugira ngo barare baransengera nzoca nzeje. Sinamenye uburyo namushikanye nace mwe umushoferi namubwira ati hogi tumutware mama tumutwara komeye dutera inkuru atakibazo na kimwe afise. Mu gatondo niho narungika umushoferi agenda kumutora kugira bamutware bamwoze kugikomere. Baca baraza barampitana nje ndavuga ati bamuragenda ndaje ca ndondera umudokiteri twa Cesar ndamubwira ati mama araje cura umukurikirane wo kuri wa Karere. Arambarira ati nta kibazo. Niho mama Mika yacanyandikira ngo mama amwandikiye ko kubera ko yobabara maze kuhashika nundi akimbona ambwira ati mwana wanje ngo ngira nifire. Ndamubwira ati ntahuja humura uko kuguru ntikokwica kuko si ku mutsi n'akantu gasanzwe. Tuguma ngaho dutera inkuru na mama Mika atubwira amajambo. Turagenda dushitse muri bloke ku mugoroba aguma aryamye ngaho nyene aho bamurindirije. Mama Mika baca babanza kumusohora nibuka amajambo yambwiye kandi nzoyakurikiza sinzopfa nayibagiye. Ikintu yanyigishije gukundana no kugira umutima w'urukundo. Yanyigishije kwitanaho. Nico kintu namwigiye ko ku munota we wa nyuma wo gupfa. Mu nyuma niho mama Mika acambwira ati kugira mama amukure muri bloke genda umurondera ico afungura. Camwe umushoferi ati tugende nkishika mu modoka tutaragenda numva arantelefone ati nyaruka. Ndahashitse mbona ariko aratera inkuru n'abaganga ko naguma ndeba ndaguma ariko mu nyuma mbona bose batanguye guhangayika. Niho naca ntangura kurira. Mama Mika arambwira ati humura. Ndavuga atoya. Mu nyuma niho batubwira ko mama yapfuye haheze isaha. Ndavuga ati ntibibaho mama ntashobora gupfa kuko ariko aravuga ndamubona kandi arakomeye.
candabaga ati ntimumukuraho kuko mama wanje ndazi neza ko agaruka nagumaho bamugumije amasaha 3 akiryamye muri bloke tuko turamuraba no mamika amasaha 3 aheza acavuga ati reka tumutware cha tumutwara muri morgue ariko ntaremera mbona umengo ni filme ndiko ndakina atari bivanye n'uburyo yagiye bamaze kumutwara n'isaha arinda rinjira ahantu sindemera mbona umengo ni filme iri kwiraba sinumva ko sinzi simbona umengo nibyo bivanye n'uburyo twako turavugana bivanye n'amajambo yambwiye amajambo yose yambwira yari amajambo meza cyane yo kunkunda no kumpezagira ku munota wa nyuma yarampezaga ati mwananje ngo nakubyara nari guhomba aratelefona n'umuganga yamuga ati mukwe wawe Imana izokwama ikumpera umugisha ngo ariko ngira mpfe sinzi ko nzosubira kukubona namuga ati humura ntaho uzoza kujyaho nisa umugabo wanjye yamubwiye ko yapfuye aranka kubyemera murakoze urakoze nawe mukanyi Sonnez bien, sonnez de tout cœur, sonnez, sonnez, Cléo, sonnez les sonnez. Pour nous c'est fête, quand sur nos têtes, notre...
dit 1, 2, 3. Faut-il nous quitter sans espoir de retour? Faut-il nous quitter sans espoir de nous revoir un jour sonner? Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, maman. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, oui, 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 nous reverrons, ma mère. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir. Abandonnons, mais qui sera sonné au décret de ce jour? Abandonnons, mais qui sera sur lui, chaîné d'amour, sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, ma mère. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, oui, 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 nous reverrons, ma mère. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir. Car Dieu qui nous voit tous ensemble et qui va nous bénir. Car Dieu qui nous voit tous ensemble sera nous réunir. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, ma mère. Sonnez, sonnez, qu'à nous revoir, oui, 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 nous